Tu. Całkie ciężko zaszporowane 10 zł, które wydał na polsko produkcja Painkiller, a właściwie zefryszowaną, odświeżono wersję starego, dobrego Painkillera, który troski jest pod tytułem Hell and Damnation? Dobrze godam, nawet nie wiem, bych nie pocis flyka, czekajcie. Hell and Damnation. Cieplina Biedronka. Bez ma po 800 gier. Nie wiem, wiele w tym je prawdy. Że jak tam poszło, to zdo mi się, że było trochę mniej, albo już wcześniej ktoś się za to wziął. Nie wiem. Nie będę tak z głupia franu oskarżył. Nie będę się tak ciepał. No ale wiecie, jakie to jest fane? To ja za to dał 9,99, a ja mam 3 razy więcej szpasu jak przy Butterfieldcu 4. I DICE, niech wam będzie gańba. To jest gańba, a to tako pieruńsko. Co by ju drugi raz grał to samo i no zefreszowane na... To idzie ten, weźcie. To jest zaś Unreal Engine 3. I no generalnie deweloper wiedział co robi. I zonacyli to fes fanie. Blendujące łone, fane tekstury, fano animacjo, dobre oświetlenie. Wszystko jest fes fanie. To Eli, nie wiem czy sztyć są te gry tam w Biedronkach, ale Eli jeszcze są, to polecą pójść a brać. Za 9,99 takiego fanego szczylania, bez żadnego dupcenia fleków, że to jak handgranat piźnie, to jak te bebechy wylecą, to one nam chcieli pokazać takie fest bogate wnętrze postaci, dejcie pokój. To ja się przy tym bawia 500 razy lepiej jak przy Battlefieldzie 3 czy 4 przy kampanii. To wam mogę za ręką na sercu powiedzieć. Znaczy ja też nie godam, bo wiadomo, Battlefield to nie ma do kampanii, nie? No ale godam o takim zjawisku. Wiecie o co chodzi, nie? Tu mamy fane givery. Możemy łostupcać beczki, które wybuchają. Wszystko się blinduje. Krew leci, te się łostupcają, łożdzi stają. Coś piknego. Ktoś się czymś zeszteruje. Nie wiem, we budzie, we robocie. Się wróci do domu, siednie, użnie się pora łbów. Od razu lepiej. Od razu lepiej. Tego mi trochę brakowało, mogę wam szczerze powiedzieć. Bo ostatnio każdy na siła próbuje wciś do łonych kampanii jakieś, wiecie, te drugie, albo trzecie, albo nawet czwarte dno, nie? Że tam jest, jako to nie jest historia, jako tam nie mogę shichta, nie? Że to jest, kurde, ze głębokim przesłaniem, że to w ogóle są motywy biblijne, mitologiczne, że o, pana... A to fabuła, to już to na szkryflu, a to jeszcze przed panem Tadeuszem było. No a takie fanzolenio to... I oto dupca. A tu co mamy? Blank prosto jest geschichta. Hop miał dziołcha mu się kojchła, poszedł do piekła, dziobą powiedział, jak do mnie zbierzesz, nie wiem... Tam była pora tauzenów dusz, to ja ci łono dziołcha oddam. No a tela, a ten co robi? Ciul. Ha! Ach, go trafił. Dobre. U wierchu co mam, ten kompas pokazywał kajmo miś, a troski nie wiem, bo sam skokom. Hopek, prylikiem będziesz we mnie ciepło. Proszę cię, te zielone łone, co się blendują tak śmiesznie, to są te łone dusze. Dobra, te czerwione, to mamy następny etap. Tako jest trochę. Nie wiem do czego najbardziej, no ale jak macie konsola, to odpolcie się Gears of War 3. To jest tako, bo to wyszło później. Może już nie pamiętam, nie, dobrze pamiętam. To ta jest tako podano na Gears of War 3, ale idzie o ten styl graficzny, nie? To ja wiem, że to już pora, to w pieronek już było na Unreal Engine 3, no ale tako najbardziej podano podług tego stylu takiego graficznego oświetlenia, która też tekstury to będzie Gears of War 3, tak mi się zda. Tak ekstra te etapy pod sam koniec, wiecie.
Ja miał wcześniej Xboxa bez chillota i o wszystkie gry sobie przeszł. O! I żech zrobił akurat jeden etap. To takie jest najbardziej podano na te końcowe etapy świątynia Nexus, Teone. Wiecie o czym godam, nie? No, Eliście mieli Xboxa, bo jak nie, no to tam ciula wiecie o czym sprawią. Dobra, zrobię się jeszcze z jeden, bo się fajnie szczylo. One są landkarty, etapy zróżnicowane, roztomajte mamy. Nie ma nudy, nie duży się. Co za kastla. A? Z geldym. Się kali się ozdupcać dyski. Mamy tanki z winiokiem. Mamy amunicję. O, farona tamtego. Co za faroże. Mroczny farosz. Wąż wikariusz. Jakie fane oświetlenie, nie? Kule, ta flama się hajcuje na modro. Nie wiem po jakiemu na modro, no ale fane. Fane rzeczy. Możecie się wziąć ta starą wersję i się porównać z tą, nie? No to różnica jest srogo fest. To nie idzie powiedzieć, że nie ma postępu. A w tej biedzie, a możecie sam naszkryflać, czy ktoś z was coś się kupił na tej wyprzedaży we Biedronce? Bo ja chciałem się kupić pierwszego Aliena, no ale już nie było, nie wiem czy on w ogóle tam był. Bez to, że się kupił jeszcze Two Worlds 2. Nie grał wcześniej, we pierwszą Tyla to się przynajmniej, to chyba nie ma żadne połączone pierwszą z drugą. Ło, jeny! Jezdy, aż się wystraszył. To się trochę tego. No kiedyś się to zrobi, a pogrom się to. Bo z tym nie miał z tym w ogóle do czynienia wcześniej, to byda trochę nadrobił zaległości, łożkliwości, ze młodości. Dobre. Cisną te ślepry. Ja nie wiem w ogóle, czy one wiedzą... O, a to jakiś lepsiejszego sorta. Popek, a to cię się coś ta kryja zrobiła, złonacyła. Dobra, bier duszę, bo ci pitną. Mamy geldy jakieś sam, nie mamy nic. A, no ale mam westa, kuloodporno. Dobre. Idziemy dalej. Nie ma co. O! Łociups! Hopek, byś się wziął łopciął te krogulce. Jak to wygląda? Do ludzi będziesz szł, na internety. Co jest? Po każdym takim etapie się walczy z bossem. Ciekawe, czy będę walczył z tym srogim takim. Ciulu, ażech w los na beczka miłościstwo. Jeszcze raz. Trochę gańba, no ale nie traf. Glacok. Taki epny. Dobra, już udał od tych beczek, bo mi zajść... Czystło fest. Zaś mnie wysadzą, nie będę się gańby robił. Fajnie. Dobre się stana. No! Pójdź wek. Wszystkie by się chcieli do mnie przytulać, no. Wiela hopa. Synek. Nie pizło ci na dekiel. Kurde, zaraz już amunicję nie będę miał. Fano jest fizyka. Lotają. Kule bele. Fane. Takie stare dobre szczelanio. Jak za starego pierwy, jak za Duma, jak za Wolfensteina. Tego pierwszego, nie? Bo Return to Castle to już tam się działo, nie? Jakieś historie. Właśnie, w sumie niedługo będzie wyłaził nowy zajść. Co żech widział z tych złonych widei, to całkiem fajnie to wygląda. Zobejrzymy. Jakieś furgające śmiertki. Ten mnie chciał tą beczką, a sam się wysadził. O, wiem, to jest jeszcze podane trochę na Chivalry. Medieval Warfare, albo teraz czy on nie cisna fleka, czy on nie fanzola, nie, bo Eli się nie myla, to Chivalry też jest na Unrealu. No jest takie podane fez na to podług mnie. Ciulej. Właśnie, pierwszy raz nagrywam te rozki wydyją na cani milirisem i no OBS-em. I wiecie co jest dobre? Się takie nasztalowanie zrobił fane, to kule takiej samej długości wydyją
co nagrywam OBS-em, a we Milirysie mo, no powiedzmy na beispiel 120 mega, nie? To w OBS-ie mo 15, a jakościowo nie mo w ogóle gorsze. No to ja padam, nie ma różnicy, to po co będziesz przepłacał? To ja to dupca. To jest łożkliwe, ja za tamten program zapłacił geld normalnie, a ten darmowy, a to jest właśnie wielki biznes. No. Bierdusze mamy ino 41 HP. Dowej. Biergeldy, szporuj. O, sekretny obszar odkrył. Hastla, geldy, wszystko do mnie. Geld müssen übereinstimmen. Synek, to jest moja tajna izba. Wek. Żaden cię sam nie chciał. Cisną do mnie. Rojbry. Użnął. Krowa. Wszyscy my życi. Mała amunicja. No widzę, no. Szporuja. Bez to. A samą westa. Inaczej ja doskocza, nie doskocza. To knifem musiał zrobić, no jak? Czekajcie, jakbych tak ze inkrzy zajty poszło. No, legiej. Albo przynajmniej nie furgej. Coś po tymu. Czekajcie, jakby tak poszło fort, a pójdź na lewo za winklem, to czy bych tego stąd... Ja mogę to stąd wziąć. Zobaczcie się, dobre. Czy sam żeście są pierony. Rojbry mam lasy. Ciule, skodule. Nie tego, nie godomnicze godule, coś ten, nie? No taki wiecie, taki ausdruk, no co ja zrobię? Trwa zapisywanie, spamiętywanie. O, coś będzie. Będzie srok szochaja. Coś będą lejty. No w to będzie miał szmary. Jo albo one. To już było z dupca zawczas. A później zaś będzie haja. Zaś miło ścisną. Siebie da gańba robił. Przed ludkami. Stój. No. Co tako ciżba, te, puść mnie. Synek. No wiele narostło z samie. Makuś kryja się blenduje na modro, jezder. Jezderku się epel. To jest ten sam. A ja myślę, że jego zabił wcześniej. A tu ciup, sopek. I oni nadążą te dusze zbierać. Czemu ja nie mogę jakoś tak łaża pomału? A ja bym chciał tak bardziej szybko. Dobre. Bier te dusze. Katiusze. Jest derwiela ich sam je. Nie, te kołki to by dasz porowo, bo to się przyda na płyn pewnikiem. Ciulu, APM-y robię lepsze hobby u Kitajców w StarCraftie 2. Właśnie, ostatnio żeś się wziął za StarCrafta i mi się to podobało, nie? Ja jest w lidze Liga z Papyndekla. Albo inaczej Liga Drewniano. No ale wiecie, już umia produkować te ludki łone, te chroboki, te wszystko te łone podstawowe. Tak myślę, że nie więcej jak 3-4 lata i będę robił za fachmana. A to nie byle jakiego ino takiego pierwszego sorta, wiecie. Oberfachman. Dobre, i że się skończyło. Teraz tu muszę żnąć dekle. A cisną do mnie, abych coś dowoł za fraj. A ja dową. O! Co jo to było? Jo był za demona, że się przesztalował. Przełnacu. Są to odtupcyć. Jest, dera to gichło. Dobre, Janioł. Pójdź sam. Dobre. Czekam na bossa. Nie wiem, czy to w każdym etapie jest boss, albo ino w tych...
No nie będę zaś tak tego męczył, jak się legna to... hotela. To bez przesady. To jest fane, ale jakby tak chciał grać, nie wiem, bez godzina albo duży, no to nie idzie, bo to już od łonej muzyki, od tych bebechów na wierchu, tego strzelania, tego szlachtowania, to już by szło do głowy dostać. A ja mam jakiś tryb alternatywny strzelania? Ja mam! Oby ten, granatnik. Ja już tak po lekku zaczynam nie wiedzieć, o co sam łazi, co się sam dzieje. O! Jak ja to zrobił? To się nie będzie na którymś tym. Że się te zwolni... Jest, derkusie. Ja to biera sopek. Ja zrobił, że... Zabite potwory. Jeden łostą, że go nie zabił. Kaiwon Bow to nie wiem... 98 na 686 zotaszek znot. Golda. I oto dupce. Dobra. No to ja wam dziękuję. Teraz wam przypomniał o łonym polskim dziedzictwie kulturowo-growym. A tela. Trzymcie się, chowcie się. Dziękuję wam za oglądanie. Paparojbry. Pysk ludkowy.